35 derajat nih. Halo. Nah, pang da makelo iraga ingetang swadarman iraga mamarekan dini. Iring Ida Dwagung Putra Raden Kertanegara. Asik. Panegara Kertanegara, Raden Arda Kencana. Terus, sudah. Ada. Uling pohon aja ngapalang naskah. Sap, kan? Ini tuak nih, wes amin nih. Ada. Dak bang bang wes amin tadi. Bumbu sering. Pang liu ngapa tuak, weh? Nah. Ini keluwihan jagaté dini, Beli. Jag suba sing ja wénten nyaman pada. Ngiring Ida Dwagung Lingsir, Ida Widagda Wicaksana, weruh ring saluwiring Sang Hyang Sastra, lem ring aji sastra, ngamargiang asta brata. Tuh, waduh, biasa kan pati. Artinin. Ah, artinin. Ah, Ida kawit wicaksana widagda pradnyan ring sajeroning pamargiang. Pramod. Sri Kiswarya Dalem. Artiné beli jani, legeti. Beli sing nawang. Ah, amun sing nawang to meswang. Nah, gitu. Nah, pang da kasep iraga jalan jani cawireh ibi sumeken pangandikan Ida. Dol, sekenang wangsitin nyaman cai pedil, jani musti ya teka ada pabuat lakaranga orang. Datang kili dulu. Nggih. Matur, matur, matur. Matur. Beli lagi maluan matur, icang duén maluan. Dwagung Putra, yantukan galah sampun raris puniki sayaga, raris medal, medal pelungguh, medal pelungguh. Tunas lugra. Sayuwaktiang pisan titiang. Riset sang yang sekarang. Terus, terus mewacana. Paman Pedil, itu masih Paman Kodol. Di pelengan jani, rasa kan makanan itu. Itu ni suba mireng lah. Paman makadua. Jak mapiayuan di jaban. Lega pesan keneh pamané. To nyen mawinan gelah lega pesan gelah parekan sayang dadua cara paman. Mana mai pakang, Pak. Titiang sareng kalih sering uyut, sering merebet saking wonten manah titiang. Sapunika kalih. Nah, itu nyen madan nak menyama. Nah, jani menang paman tengah. Ada yang membuat yang lakar. Tegang gelah tekan paman. Lah. Tegak, tegak, paman. Nah, ini kan paman. Dugas di Paseban Agung. Ida Yaji suba ngruntuhang pawecana tekén gelah. Ini pawecana, pawecana Idané. Apang gelah énggal-énggal nyén ngentosin linggih Idané. Ada ratu di Kertanegara. Itu nyén paman. Sakéwala gelah nu matur kén Ida Yaji. Sawiréh gelah marasa nu cenik. Gelah nu marasa kalintang. Gelah lakar malajahang déwék malu. Gelah lakar mluruh ajah-ajah kemu ka tengahing wana ring Sang Maha Resi Utama. Kéto nyén paman, men kénkén karasa men paman kayun gelah. Oh, rasa gaji teu bisa ngalah tiang. Disampun nampun ketika cokor. sing ja énggal tajek Ida Hyang Baskara Dipati, lantas abang jani, iringang gelah jalan ngetut kemu ka tengahing wana. Dumugi lampet karya, nyidang ketemu raris kajadi Sang Ratu Utama. Bang, bangun. Hai. Hai, Bang. Hai, Paman, iringang gelah. Adi rasa iraga di tengahing wana jani. Pun sajang nang rasa jejeh kayun gelah, Paman. Beburon galak-galak ini nang Paman seperti. Ajahan iraga sampun rauh ring puniki sering wana puniki. Dari wasen, Dil, engkén wasen, Dil. Mengkengkan? Yakti puniki wanane saha matur kamu pisan. Wénten ula, wénten singa, wénten macan. Sakéwanten sampun kirang pariyatna. Kunang sapuniki sané kaunang janggal pacang pamargi cucu sané tambah. Ini marginé titiang. Nyadia ngabih. Niki dados kepangguh. Wénten. Yé, ngetap. Sing wani, Kai. Ya, Paman Kodok kemu. Makin numun, makin, makin, mau kata nyumek kenek. Oh, niki kepangguh wénten selendang puniki. Mani becik pisan. Ayo kita yang kasih dulu. Nggih. Luung sajan selendang ini, Paman Kodok. Warnane bunga. Semaliha Sadem nggih. Inggih, titiang sampun wénten kalih kados ngadegen. Maklum, nggih, nggih. Sinak suka anak ayu. Jalan seperti itu. Nah. Patah. Nah, patah titiang alat sapunika bener kalih. Wani ngriki ring panggih ring bukane, ring ulune Cina sampun wénten. Puniki lempote juk tahan-tahan luwih pisan. Minab puniki wénten anak istri ayu sami. Maya benar. Apa sih? Kira kedua. Saya lagi ngambil. Terus? Apa? Dol. Gusti Ayu. Nistya samasa asal nepukin anak luh. Tinggalin bibi, bibi selendang. Bangkit dulu, nak ngangkat-ngangkat kita aja dulu. Ini kan, injak tanah ya, Paman? Cara makan akéh memediné jegég-jegég. Kami atur kita ilmunya, minab wénten toya, wénten toya. Nah, pelan, pelan, pelan. Né ba cara orang kelapisan, mara nepukin nak istri kéné jeg setata majujak, lagut né istri to kurenan pamané. Sing kurenan pamané to. Hebat banget kita dua kok. Jero anak lanang, nika lempot titiang jero. Titiang nunas waliang ring titiang jero. Jero nak istri, becik-becik ja ngenika, lagu tiang jelék-jelék né dadua nika nak ganteng kan, jeg orang memaling. Nah, dados nunas kénten tatasan lagi dua. Wagung, ngenika, ngenika. Depang, depang gelah matakon. Jero anak lanang sareng tiga. Uli dija jeroné niki? Nak ngujang wénten riki ring tengahing udiana. Sahasa, wénten titiang. Rarisang tatasang, Wagung, rarisang tatasang. Wantah titiang jero anak istri sareng kalih. Titiang matur sisip. Kawéntenan wicarané wau. Kawiaktianipun nénten wénten manah titiang sasih bajang nyengkaleng jeroné. Nanging iwau jeg sahasa jeroné nagih ngrebutin sléndang. Tapi jeroné sané duénang. Yukti pisan, nika sléndang titiang, titiang nunas. Mangkin dumun Dwagung, sampunang dumun jeg percaya, sumekenang dumun. Inggih. Apa sira jeroné niki wénten iriki? Mangkin-mangkin dumun anak ayu, ya. Mriki dumun. Wah, ini keren. Keren. Nggih. Itu milu-milu dogén to, Paman. Nika. Gitu. Nika né pungkuran nika doh-dohin nika. Doh-dohin. Tan dados nampak-nampak. Orang ini aja. Nggih. Nah, nah. Terus, terus. Inggih, jero anak istri. Yén jeroné mataken sira titiang. Tiang puniki mapesengan Radén Arda Kencana. Gelah okan Sang Prabu ditu uli di Kertanegara. Apang jeroné nawang? Nah, mara nyongkok gelah okan Sang Prabu. Lautang, lautang. Hah. Mamitang lugra titiang Dwagung. Mengkengken. Titiang nunas ampura. Dados purun titiang cau-cau matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Yéning dados titiang mulih, jaga lunga kija Palungguh Cokor I Déwa wénten iriki ring tengahing udiana. Sweet, sweet. Pas ketemu sareng I Déwa, ajeng I Déwa Ida Hyang Resi. Nah, tujuh gelah pacang ajeng, ajeng. Ring ajeng I Déwa. Inggih Dwagung. Yéning asapunika, ngiring simpang ka pasraman, pinaka aji, prasida pacang nagingin pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Nanging, sadurung tangkil ring Ida I Aji, titiang nunas antukan selendang titiang Dwagung. Inggih, titiang nunas selendang titiang. Ampurayang titiang Ayu, antukan titiang Ayu. Ngiring mamargi ka pasraman. Betawang dayane bodol, betawang. Mara di malun kurnane tampuk apa limane? Luh Sari koné. Luh Sari koné. Sari napi jero? Sarini. Uli ni pidan adané panyeroné Sari. Sing ada ané madan Ratna, Intan, Sari. Luh, Luh Sari. Wiréh Luh suba nyatiang déwék mangkin tiang. Beli madan Gedé Podol. Bagusé di Kertanegara. Nika madan I Podel. Ya pun ngelah kurnan. Dua ben ya ngelah kurnan. Yén beli Podol dérék. Né sajan-sajan hoak. Mara nepukin Luh Sari dan cai suba ngaku single. Harus kita di luar harus mengaku jujur. Luh Sari, ané sajané nu pedidi né pedil. Balian potongané gedé, sinah kurnané liu. Ané bagusan, ané cenikan awakné, ané rampingan, tondén mah kurnan. Udah jani kéngkén kena pedil jak bodoh nih. Jalan, jalan jani. Kéngkén kan ngerebutan jani. Rasananga. Sajané di sisi. Rasananga kena beliné jag aku cintaku padamu. Eh, I Pedil. Harus jag polosang, lagasang, saur buat dadi nak kalem-kalem. Bekatikan 35 umuré, sing masih ngelah kurnan. Ada petakoné I Sari kan beli. Begitu banyak bintang di langit. Hanya satu yang ada. Hanya satu yang kucinta. Luh Sari, kéngkén berhasil Luh. Kéné bagus beliné Luh. Sugih beli, bro. Né dia orang memilih beli Podol ya beli pedil gitu. Jelas. Jani kéné nah. Bang anu yang berpikir. Mesti berpikir. Memilih beli Podol aja. Man kena nasir ini kéngkén, jani. Antiang harus berpikir. Mesti berpikir. Cara Dokter Sri Mulyani, Menteri Keuangan, mesti berpikir. Dia mau kepidan kan berpikir nih. Karena saya mau lah, yang ngalir kemengahan, ya kan? Lah, mau malu tak kena kok, kali gaé urusannya. Dah, hei.